Cek. Cek one. Tes. Huriani Tuhata, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Guarni Minggu tasadarion ima Minggu Judika, manang lapatanna luluhon au ale Jahoba. Doho topik hotdo holong ni rohani Jahoba. Tapasonang marohata, tapuk kama perminggota marede hita siya bukwede nomor sia ayat sada sahatro di ayat 3.
Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Luluho mau ali debata jala perbadaho badaku dopak bangso na sodaulat roha. Saya perlu maahu siap bawa si ulahon si pautoto dot hajek kelon. Ai horo debata haroroan ni hagugoku. Tongos mahaturamu dot hati goramu tuaka na manogwau. Patarwau tu dolok ni habadiomu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami nadiban wagijam. Asi maroham dihami halak nagalion. Didaho nagogodo musunami. Saitalu dohami dibain alani hagalion nami. Dibaini hupangidohami tuho. Say pargogoy jalapamonang mahami maralohom musui. Mar hite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marede hita sia bukede nomor 127 ayat 2 dohot ayat 3. Patik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik palimahon sahatro di patik pasapuluhon. Patik palimahon iko pasangapomudo natorasmu asa martua ho jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni jawohba di batam diho.
patik paunopon unang ho mamunu, patik papituhon unang ho mangalakup, patik pawaluhon unang ho manako, patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohod donga jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata, ali Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Mared dehita siya bukwede nomor 611 ayat 1 dohot ayat 2. Tato poti malusat tanagudangi di adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala partalup ni roha jalan nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, di bahini saya sesama sude dosa nami, dangadong nahupangasahok kami dukon asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo na hupangasahok kami tujolom. Di bahini pasonang jala apuli mahami, akka na hinop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisani dosata. Alani pangalosot tado ubay na tartulang Kristus. Jalabinayan ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape itu ibana pisang perhitian ni hasonangata. Jalabinahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di dibata na digijang. Marede hita siap bukede nomor 757 ayat 1 dohot ayat 2.
Epistel di Minggu Sadarion ima nanienet sia buku ni si Yohanes bidu ayat 12 bidu 12 ayat 20 sahatrodi ayat 37 tajahama marsikat sorin alai adong made bahalak gorik dongan ni akan nakohi lahu martangiang di hari rayai dungi Roma si Filipus di paboma tu si Andreas dungi Roma si Andreas rabdot si Filipus pabohosa tu Yesus tutu si tuturo na hudokot tuhamu dang nagadda emei mulo sumadabu tutano jalamate dukpe mate asa godang parbuena Auma dihuton ganup naulo manguloyau jalaya disiau disima dohot anak somakku pasangapon ni amaido ganup na manguloyau pasangap ma guarmi amang dungi Roma suara siap banu agijam madok nungahu pasangap laos pasangapok kulo muse dungi nina Jesus ma mangalusinasida dada alaniau ubain naro suara odeng alani hamudo angguau dung dipati buau sia tanon taitok gudo saluhut nasida tuau ima sahatna martua ma akan atumangihon hatan debata jala naupiausa. Amin. Marede hita sia bukede nomor 200 lalu ayat sada dohot ayat onom. Tidak kumah hataha porsiautai songon nahina tidak pun didongata saha porsiaur disadok pertibion rap mahita madok au porsea di dibata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus
anak ni debata Jahoba nasasadai, ima natinibuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di perbadia, adorang sohahuan, ido tu hatta, natumaon na bernit, di panghuman ni selatus, namate terpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tu banuatoru dung ditanam, namulak mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lahud tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu doh namate, au porsea diton di perbadia, jala doksa da huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabigima kurs yang inahana diuduti manon sian ama Immanuel.
Titing namasa di mingguta di bagasan nasa mingguon. Na barjolo danak na sorang. Di basa-basahot tuhat tado sa dana di keluarga irsan an na pitupulu buru sidabutar sada dana guru na di hari Kamis tanggal 10 Maret 2024 inganan nasida di Jalan Raula Komplek Gereja Wiksada na paduahon na naing marbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu babagas sonma Kapten Romando tua Simanihuruk anak ni Amang Doktorandus Wisman Simanihuruk Nahinan tubuh ni inang Kosda Luminda Boru Sialoho ruas ni Hagabibi Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Irine N2 nomor 10 RT 4 RW nomor 10 Sada Kelurahan Cibubur Wisada Dohot Oranna Elisa Tata Rosari Boru Limbong SKM Boru ni Amang Untung Garuga Limbong SE Nahinan tubuh ni Inang Marta Purnama Magdalena Boru Sinaga SE ruas ni Hagabibi Kebayoran Selatan Resort Kebayoran Selatan Sian Huta Jalan Haji Bait Masjid nomor 26A RT 11 RW 07 Kelurahan Cipete Utara Pamasumasuan di Patuba di hari Sabtu 20 April 2024 di Hagabibi Kebayoran Selatan Resort Kebayoran Selatan masuk pukul 8 WIB na patuluhon Dewan Diakonia Seksi Sekolah Minggu Laparjolo Parhehean dan Pasca Sekolah Minggu dan Praremaja Ibadah Pasca pertama peringatan Hari Kebangkitan Tuhan Yesus hari Minggu 31 Maret 2024 masuk pukul 7 WIB dan 10 WIB pemutaran film Pasca Lomba Pasca berkelas akan diadakan pengumpulan dana dan sembako di hari Minggu 31 Maret 2024 untuk dibawa ke panti asuhan. 2. Hari Sabtu tanggal 6 April 2024 kunjungan ke panti asuhan perwakilan anak sekolah minggu dan praremaja didampingi oleh seksi dewan dan pendeta. Hari Minggu tanggal 7 April 2024 pesta puncak perheheon ibadah gabungan masuk pukul 7 WIB akan ada permenarten dari tiap kelas anak sekolah minggu dan pembagian hadiah lomba pasca. Pertanyaan remaja Dohot Naposo 1. Ganuk hari Jumat di Patupa Huria pertanyaan remaja Dohot Naposo Bulung masuk pukul 20 WIB di gedung sekretariat Naposo Bulung tuan rumah RN HKBP Wik 2 Napa 2 hon hari Sabtu tanggal 27 Maret 2024 Patu Paon ni RN HKBP do pertanyaan bona tahun masuk pukul 10 WIB maringanan di gedung sekolah minggu Gloria lantai 2 seksi paropuan Huria SPH Domu tu parheon seksi paropuan Huria Dohot perayaan Pasca di Patubu Huria do kegiatan lomba 1. Gerak jalan santai perempuan HGB Cibubur di Patuba di hari Sabtu 27 Maret 2024 pukul 7 WIB maringanan di Jambore Cibubur. 2. Badar UMKP perempuan di Patuba di hari Minggu 24 Maret 2024 dung sidung permingguan pukul 7 WIB Dohot pukul 10 WIB maringanan di halaman gereja HGB Cibubur. Pendaftaran peserta marhite koordinator SPH nah adong di Nabe manang tu pengurus SPH. Punguan Latsia Mamuka bulan Maret 2024 di Minggu Parjolo Dohot Patuluhon hari Selasa Patupaon ni punguan lansia do senam sehat
dimulai pukul 8.30 WIB. Dilanjutkan sermon lansia masuk pukul 10 WIB. Dewan Marturia seksi sending. Di Patupa seksi sending ni Huria do martangiang tuak karuas ni Huria namar sahih menahun 2 minggu sehali ganuk jari Jumat. Na palimahon Dewan Dikonia seksi sosial. Tabuwa ma ditangyangta akaruas ni Huria na di bagasan parsahiton sewenau tersurat di tingta. Pelayanan komunikasi di hari Rabu 20 Maret 2024. Patu paun ni Huria do pelayanan komunikasi siganuk bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di gedung sekolah minggu lantai 1. Na paunopon partamiangan WIB di hari Selasa tanggal 10 Maret 2024. Patu maun ni Huria do pertanyaan WIB sian WIB sada 12 minggu pasion paupaton di gereja dohot live training dimulai pukul 10 WIB. Naba jabui ima luas WIB onom. Naba pituhon panitia tahun akumene eksklusif Pesta Kotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024. Hari Rabu 20 Maret 2024 Patu paun Huria do rapot pembentukan panitia tahun eksklusif Pesta Kotilon HUT HKBP Cibubur 45 dimulai pukul 10 siang di gedung sekolah minggu Gloria lantai 1. Laos marhite titingon ma pinangido ma tusude utusan sian ganuk WIB. Pengurus WIB tulu halak do sude parhala do HKBP Cibubur asa maddohoti rapoti. Pawaluhon buah-buah. Mamukka hari Minggu 3 Maret 2024 nasalku. Warta jemaat Huria nunga di parade marhite barcode OR kode na adong di bangku boima di jaha di habet tabi. Hobar tu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite titingon pinangido tusude ruas ni Huria asa tapasahat bema pilihan tahun tu Huria mana tu situawik nomor rekening Bank BCA 6280974411 atas nama HKBP Resort Cibubur. Na pasiahon ruas namodding nunga marujungolu sahalak ruas ni Huriatta ima. Desnadia Boris Tumorang na Katrine umur 32 tahun. Tadingan ni amang Henrik Ramses Sibarani Nahinan inganan nasida dinangka RT 01 RW 02 6 Kelapa 2 Wetan Ciracas WIB 5 modding na di hari Selasa 12 Maret 2024 tu udia di hari Rabu tanggal 10 Maret 2024 di TPU Pondok Rangon. Acara perningotan ruas ni Huria namodding jongjong mahita saluhutna. Ujo pardalanan ningoli ni dongat taon laos paingoton hita do sude nang hita pe disada tiki tung dosongon nasida ikon modding alani tongtong mahita marpakrimon na mangolu salileng di Portibion jala sahi hubas manang sadihari pe hita laho manadikon tanon. Taingot mahatan itu hatta di pangkapon saplopat ayat 10 tulube martua ma akanamate di bagasan Tuhani olah nyon tutu di doktor di masohot mana sida sian paru kilon nasida ay namangihut ma tunasida niulani nasida tabuan masude keluarga nang sisolhot natinadikon ni dongata naung jumolo modingi asa anggiat ma tuhatta na mangapuli nasida alani martangiang mahita di bagasan rohat tabe.
Amen. Mari demahita cebuk kede tuluras 47 ayat sada dohot dulu. Hudul mahita. Songonima titing di mingguta sadarion akka titing namangihut boy mata jaha nadong duarta jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Tabi gima Korsian week 10.
Mari dimahita sa buku de nomor 766 ayat sada dahudukna lasta papunguma pilihan sada ado sada bi. Nampe bolu
Rameni debata na sumuruk sia saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha perseaon hatani Tuhata turpuk si pahusor-husoron ni rohata di mingguta sadarion minggu judika imana tersurat di buku ni panurirang Jeremia bidu 30 sada mamuka maisian ayat 35 sahatu 37 Jeremia 30 sada ayat 35 sahatu 37 tapai hutihu madibagasar rohat tadi songonodo hatani Jahoba nama ngaleon mataniari gabe panodang arian aturan ni bulan dohot akabitang gabe panodang borngin ibana manggucang laut gabe marhasak akagalubanga Jahoba sebaot do goarna tuksura macohot akka aturani marado ponau ninna Jahoba macadima doho pinopar Israel unang betar goar bangso di joloku salelenga songonodo hatani Jahoba molotung dapot suhatan akalangi di gijang jala dapot dodon akka ujahan ni tano di toru doho maau mabolokon sadok pinopar Israel ala ni saluhut nabi nain nasida ninna Jahoba ido sahana hamuna kadonga saha perseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion molo adok sahala ina satadi mangulahon nasosuman dohot sahala amanasing manak tagwari maon marlakapilit totu sada nama hata sipai maon nyon sia sinoduk ngahian ima hata sirang manang putus hubungan alai molo adong ama naolo dope majak komulak parsinoduk nga inat tanahian naung mangulah hosongoni betul-betul tunga pala holong na luar biasa nama holong nama ngojar rohani sasitonga nunga tung diri bahiat hatena nunga tukat citia rohana alai ala holonga daktar dok ngibana ujunga di patalu rohana hamuna kadonga saha perseaon songoni maholong rohani dewata tu bangso Israel anggo mamerek siat takang ni bangso Israel hian ngatunga pala muruk nungatunga pala hacik di hilala tu hatta alai ala holong itu hatta tu nasida toktong di jako di haholongi dewata nasida hamuna kadonga saha perseaon songon nahya hudok di jamitaku najulu holas sada hiado bangso dipilih debata gabi bangso naga di anaknya ima Israel ditiki dipilih debata na jolo Israel gabi bangso naga di anaknya hati hai nungadong 250 suku bangso di Portibion jai suku bangso dope guarra dang negara dope siana 250 suku bangsoi saya do dipilih debata gabi bangso naga di anaknya ima bangso Israel. Ia dipilih debata pe Israelon gadi anak ngagade bangsona dang nau berjuan Israelon. Dang nau badian nasida.
dang naung ringgasan na sida marminggu alai omma balgani holongi rohani debata tu bangso Israel dohot sakap naik contoh mania bangso sisada sadaon tuna 240 sianai songo dia mah hubungan ni jolma tu debata songo dia hubungan ni debata tu jolma ihyamma nanaeng ulahonon paratonoton ni bangso Israel alai gagal bangso Israel mangulaho pamilitoni ala gijang rohana sida hamuna kadongan dung dipilih debata Israel gabi bangso na gabi anaknya merpeda do debata dohok bangso Israel merpeda Israel dohok debata pada nasida ikut terus nasida masih holongan jala holongi rohana sida pe ikut songo kolongi namar donga saripe debata pangoli Israel buruoroan alai dalam kenyataan do bangso Israelon sadadi marlaka pilit do bangso Israelon gade manobba debata ganaganan dang manobba debata jahuba nasasadai nama kaulongi nasida jodo bangso Israelon gade uposar rohana sida tuasur do tumisir sian hagugoni debata jaladak sumabbe pangalahona sida bangso ni debata alani terbuang bangso Israel tuha buang Babil liling ni 70 tahun hamuna kadongan tongo dihabuang Babil manuaing bangso Israel diturpuk tahun dihabuang Babil nasida mulai mamanarita bangso Israel dak tohobe holong rohani debata ma merek kita nunga ditinggal ho debata hita dang mungkin beboi hita malua bainon ni debata holani mahatani bangso Israel saliling dihabuang Babil nasida alani ma disuruh debata panurirang Jeremia pasahatotona hata sia debata tu bangso Israel parjolo sahalina kinak kamanginang holongi debata tu bangso Israel di patudo si Jeremia songo parbicar rimataniari bulado bitangi hot tok tong bicar mataniari setiap harian jala bulan doho bitang setiap borngin lapatanna ho do songoni holongi rohani debata dang alani burjuni jolma dang nahita makontak kong gade kiur mataniari dang nahita makontak kong gade gara bulad doho bitan alai nunga sian nahinan diatur hod debatai sahat tunuaing hot rodi saliling ililinga songoni do holongi rohani debata tu bangso Israel na terbuangi lapatan ia terbuang pe bangso Israel tu habuang Babil dang nama bolokon dang napa matehon sakak mi debata dinasida alai dalam mi debata doi ala holonga tu bangso Israel asalam sitong lampita pos ni rohana sida pakka porsion nasida tu debata tu akatikinan engro dang nama boloko sakak mi debata dang na soholong berohani debata dang nagabe pamateho sakak mi debata di bangso Israel molo terbuang nasida alai dalam ni debata be ala holonga lau mangajari bangso na pinilik nai ho do tok tok kolongi rohani debata songo parbicari matanyari harian songo parbicari bulan doho bitang setiap malam setiap hari bicar manodangi portivion songo nido torus nakolongi Tuhan itu hita jolma na padua hodidok molo manggusang lauti lapatan na molo masa piaka na hacik molo masa piaka haguturon molo masa piaka buang Babeli gumogo do debata Jahuba siani sudi alani diaraho bangso Israeli asa marpos ni roha holat tu debata manasida asa holat debata ma di bain nasida daga bipanga dua pos ni roha nasida gumogo do debata Jahuba sia sudi akan adong di portibion gumogo do debata Jahuba sia sudi akapanggusang ya kalauk na di portibion gumogo do Jahuba naksi anaka negara-negara nagogo na di portibion alani itu debata Jahuba na sasadaima bangso Israeli mangalualu marpos ni roha pasahaton akadia masalah
arsa paru kilon na niya do panasida. Napatuluho dilo di turpuk taon, tuksura masohot aturani, tuksura danggala be mataniari bula do bitang, tuksura dang mardala be hobartu aturan na binay ni debata di mulanay, boha tadi konok kumabangso Israel, dang anakku benasida, daumay, ido na nang dohonon itu hatta. Lapatan na, mananga hape na maasa di bangso Israel, sa halidi do debata holong rohana, holong go rohani debata, rodi saliling-ililinga. Molotuk pehasuhatan, bidang ilaik, langit, jalaboy dodo bagas ni laut, alayang go holong rohani debata, daktar hasuhatan, daktar dudu hita jolma, terus do dihaholongi debata hita, dihaholongi debata bangso Israel, dihaholongi debata dohot hita. Hamuna kadongan molo dimulanai hola bangso Israel dipilih di jauh debata, gadi bangso na gadi anak nga, alay nuaing hitape anak jala bangso ni debataro. Dihaholongi debatado hita sahat tunwaing. Dia buktina na dihaholongi debata hita. Sudengo lutaon holak kolongi Tuhan itu. Moloboy pehita marhosa, moloboy pehita mardalan, moloboy pehita mekkel, moloboy pehita dapot si pangano doho parabiton. Sudei holan alani holongi Tuhan itu. Sahat tunwaing. Ho do holongi rohani debata mamere kita. Didongani diramoti Tuhan ido hita dia kapardalanan ningoluta. Diapuli Tuhan ido hita uju marsak. Di pambadum Tuhan ya kaparsa hitota. Dakolak kata hata itu hata namadok. Sayna dong anakku do hamurasi rasa mati. Tohodo didongani Tuhan hita. Sahat tunuaing. Sudena rong dingolutaon. Holak kolongi rohani Tuhan ido. Jalanau balga holongi rohani itu hatta tuhita imana naik pesta honota 2 minggu na naing ro parningotan ari hama mati di Tuhan Yesus. Yesus mati di hau pinor silang dang alani dosana. Yesus mati di hau pinor silang dang alani hajahatonna. Hita jol madona merdosa, hita dona sala alai debata Tuhan Yesus mati di hau pinor silang gabi sikata. Radak pola hatsi rohata tia kamanginang alani hita ro benamate Yesus. Jai unang masongon na hea masa di sada permingguon. Hea marjamita padita. Jai guguhia di doko padita on alani dosat ta ro benamate Yesus ninna. Pitur kaluar sahala amatu luar. Sahat tu pitu berek tu luar. Aong dongan na luar tu halak marisap. Ida poton. Roamat tahun itu kosongonon. Saya sugur aku mamerek peditai. Bahasa sugur hamin nakarong. Bala mati Yesus gay bibi sangkain na. Dakola rahat cik rohata memang ala ni dosa teru benda mati Yesus. Kita do namer dosa. Ala ni dosa tei. Kita hedo na mati di hopi norsilang. Alai ala ni asi do hotolongi rohani debata. Ready Tuhan Yesus sikata manggati hok kita mati di hau pinor silang. Alani molo pesta honota 2 minggu na naing ro parningotan ari hama mati ni Tuhan Yesus. Belgani holongi Tuhan ido na naik sidota. Hodo toktong holongi rohani Tuhan di hita. Dakolak kata alai tarida nang dipabahenan. Dipatuduh Tuhan ido holongai itu hita. Jadi hiaro mardongan-dongan adok 2 halak anak buru dohot sahalak duliate. Maksud tu bawa dohot buru mardongan-dongan. Jangan lilik pardonganan nasi daun. Na neng maningka mak neng mamuka pardonga saripeon. Jai Roma duli-dulion isukum mai tuani esojo aidir ka hutani amata beisadu ayahai beimeda salaujo hita sahadi tu si idot tok perlu do ko julo tadaun na neksima tuani bet ya kamang. Pati na perkara tidak Sabinoto tarik ancang-ancang. Lau mana sida kamanginang. Dina laon na sida dangang mobil dang boy masuk motor. Ikom berdalap pak mana sida 50 km.
Ay buama mamulus to bak longo-longo. Nga daw 50 kilometer akamang. Ihita daw yang halay na dua orang daw rupi. Jadi saliling dalani masih satabi pamargay mana sida. Si pataroy igotil. Si pataroy dokon kejar daku, kau ku tangkap. Si pataro mekelekel na sida. Di sada tiki di doko doli-doliom ma. Say holong rohaku ito tuhonin na. Ba memang atok perasaan na sida holan na sida na majol may portibion. Say holong rohaku ito tuho manak tu dia holak ko tusiawin na. Dina sahali dung di dok doli-dolios songoni mangakak gopul tujulu na sida. Aharo tahe basinsani gopul beruang ati akamang. Jai beruangon na belgan holani dok doli-doli saya holong rohaku itu tuho manak tu dia holak ko tusiawin na. Pitor mangakak gopul tujulu na sida. Alatar songgok doli-dolion pitor lari majak itu hau na tibo. Alatar songgok baru-baru satadi bapingsan pia idalannya te. Nya saya bereng doli-dolion dogo amang haraton namanon si cantik-cantikin narohana. Alaidang barani turun. Kalau ni bereng-bereng go, ba memang berjudo go puli. Dan lagi hahuai itu ani. Setabi molo bahasa Batak holad yang guanggo. Tatu sidak kamang. Jadi bereng doli-doli masa songon narong ihusipot tu doli tu anak borui. Badungi lau ma go puli. Kalau lau go puli titor mangak kat doli-doli. Ahai husipot tu honina. Sasitong ngai mau sihiyad do boru-bori. Aleha tahalus nai mahuro ate. Holaka taroin nai ho. Nani dohan kamang. Dakolaka ta holong itu hatta itu hita. Alai memang dipatarida ho Tuhan ido holong ngai marhite pabahenan. Mate ibana di hau pinor silang. Toho nani do ngisi Jeremia. Hot do holong itu hani. Tuhita tu bangsa Israel. Sian na julu sahat tunuang. Ho do holongi rohani Tuhani nak tuhita ruas ni HKBP Cibuburon dihaholongi diramoti dilihat Tuhani akasilas ni roha dihita sian na hinasahat tunuang nuang ahama balos ni holongi tuhatai parjulu sahali taha holongi maibana songo dia hita makaholongi Tuhani sayunak taulak kaulaw namaralo tulomoni rohana saleleng taulah hodopya kaulau namaralo tulomoni rohani tu hatai doson nama persilak kon ibana dopihita alani nang bedo hotita ma persilak ko tu hatai taulah makaulau na hobar tulomoni rohana tapadau makana maralo tulomoni rohana ido dalan nahita makaolong ibana taha holongi Tuhani songoni babelgana holongi rohana tu hita jolma mate ibana di hau pinor silang hita pe taha holongi matuhata marhite tatuktong mangulaho nakalomoni rohani tuhata saya di pasu-pasu Tuhan mahita salukna amin martanyang mahita ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di banwagi jang mauliate Tuhan nunga di pakulingi hohami Tuhan marhite hatam na badiyai na pinasahat ni panurirang Jeremia tu bangsa Israel jalaido tu hakura jumihami nakatap Tuhami huriam di minggu nami sadarion marhite hatami Tuhan di paingoto bangsa Israel di paingoto hami ho do toktong holong mu Tuhami jolma alani Tuhan suatu mahatami tu bagasar roadot pikiran nami asa marurak marparbui hatami asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu-sulu nami lau manguruti ngul-ngul nami tu akatik kinanangro pe Tuhan tok tonggo pos rohanami pakulingamu hami Tuhan asa hatami nagabe hadda ngabataba dingolunami asa nang manibil hami sia dalam munasitongi ali Tuhan debata manami na marhabang sa di banwagijang di minggu nami sadari o Tuhan huwa kami tu adopamu akka pardalanan ningolunami keluarga nami tarlubi huriam asiro hat Tuhan iring-iring togu-togu akka pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabatabat padahal Tuhan akapar sahito sa tonga-tonga ni keluarga nami tabay ma Tuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di hami asa toktong las roha nami mamujiho nangakayanak ko nakapahopu pe Tuhan
nauk pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami, manang di dia bina sida maringanan, nadau manang najonok siya kami ramoti na sida saluhuna. Molo di baga sa parsikolana kaya anak kon nami, asiro hap Tuhan, ramoti na sida, labor hado laumulak sa parsikolana, buka rohado pikiran na sida, asatakas dia tu sinasida, akapar sajaran na pinasahat ni guruna, asadong muselaba na sida, na mga luli makalujaho parbinotoani, molo na mga luli karejo akayanak kon nami Tuhan, asimaroham, say patongo matuhan akapar karejoan na hobartu na sida bi, asanggiat dohok marolopolop, marlas ni rohan ang nasida mamujiho, molo naung dapok karejo pe, tabay silas ni rohay, asanggiat marhitisian ni Tuhan, lam ditadana sida asido tolong, atong ho matuhadongan nami, mian, maringana di tonga-tonga niya kadagas nami bi, bay na kadagas nami Tuhan bagas silas ni rohadi hami, lumobi mamujiho, juluani hami Tuhan, dia kadalan, dia kaulaon, dia kapikiran na naik si pikiran nami, unang loas sami mangalaka somar donga dohoto, dongani hami Tuhan, asa tiur toktong pardalanan niya kangulunani. Pasu-pasu akan nahulahami, di balia dohot di huta, asa anggiat marhitiak kaulaon nami, saha pasu-pasu minak tutonga-tonga ni keluarga nami. Suak songoni ma Tuhan, hutangi hok kami, marhite tikting di tonga-tonga ni huriam, macai gudang akan naik si halasonon nami, terlebih ma Tuhan, danak poso-poso, danak boru, na pinalumehomu di keluarga, irsan na 70, inang nami, inang boru sidabutar, pasu-pasu matuhad danak na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nasida, asang dia tua katikin na yang roh Tuhan, gabe jol mana burju, sitiruo si hutono ni bana, dia dopa mutar nang di tonga-tonga nami jolma, pargugui na toras Tuhan, asa margogo na toras manogunogu dana hihobar tulomoni roham, suak songoni ma Tuhan, nang disakap rencana ni anak dohok boru ni huriam, dinanaeng mamuka pardonga saripeo tua katikin nanang ro, ima kapten Romaro tua simani huruk, dohot si Elisa tata Rosari boru libong, dinamar sakap nasida nang majalo pasu-pasu perbagaso siak komar hite huriam, tuari na binuhul lasida, asima rohap Tuhan, pakke mahuriam na meti parhitiamu, mangapeho pasu-pasu na siakko itu anak dohok boru ni huriam, asagabe ripe na tar pasu-pasu, ripe na berbahagia marlas ni rohana sida tua katikin anang ro, nak tua katikin anang ro, tabay Tuhan akasiras ni rohay di nasida, asanggiat marhitisian ni Tuhan, lam ditada nasida asido tolong. Suak songoni ma Tuhan, ragam ya kegiatan na naik patupaon nami di tonga-tonga ni huriam, parheheo doho pasca sekolah minggu, partangyangan remaja na poso, parheheo seksi paropuan, seksi sosial, pelayanan komisi kasih, partangyangan lansia, dohot partangyangan uek, nang akas sermon na naik patupaon nami di huriaon, asiro hap Tuhan, pasu-pasu sudia karagam kegiatan na naing ulaun nami, asang dia marhitia kaulaun nami Tuhan, marsangak marmulia guar mulilia portibion, padawa kaulaun ni sibulis, molo tungadong nanang nang gugaya kaulaun nami, asang dia sonak soharibu-ribuan, marlas ni roha kami mangulak kaulaun nami, hobar tulomoni roham, suak songoni ma Tuhan, nang di minggu nami sadarion, huwa kami tu adopa makadongan nami ruas ni huriam, macai toro ruas ni huriam na dibagas parsahiton, akan apiak-piak di rumah sakit manang dibagas nasida, tarlubima Tuhan diama nami, amang dehu tapea uek dua, na tongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagas na, suak songoni nang dinanami, inang sialaga boru bakaran, uek opat, pemuliha di tonga-tonga ni bagas na, suak songoni di sigaret marbun, wek pitu, na tongon waeng okname di rumah sakit Porli, nang dinanami inang nababan borul batobing, wek walu, na tongon waeng okname di rumah sakit Angkatan Darat, suak songoni Tuhan, di si Julio siahan, sian wek walu, na tongon waeng pemuliha di tonga-tonga ni bagas nasida, nungatung lo jana sida Tuhan na mangaluli hamalumoni, nungatu kaci pakilalan nasida alani akaparsahiton nasida, alani Tuhan mangalopitanga kami ruas ni huriam hakabe pici buburon, mabua pasahaton nasida tu adopamu,
asirohat Tuhan. Surduk kotanga muna badie nagok pasu-pasui. Majama parsahiton niya kadongan nami. Asanggia berhite tangam itu hasa jala taripar. Hamalumon nasako itu nasida. Masih holo pehami tu hal liano mu akka gajang umur liano mu akka hamalumon asanggia tu akatik na nangro boy hami Tuhan rak marlas niro hamamu di pasanga guar munabadiai pasu-pasu ma Tuhan akka uwa na pinangan nasida pasu-pasu akka tangani parubat anggia marhiti akai Tuhan boy tumibu bolok tanggal parsahito ni sa pamatang nasida suak songoni ma Tuhan nang ruas ni huriam natongon wang di bagasan arsak parukilon di siala naung jumolo ni alam ina hina holongan nasida siya tonga-tonga ni bagas nasida ima inanami des nalia boru situmorang maninggal hodua dan namat cemek dope marsak lungur rohanami saluhu na Tuhan alani hubwa kami akka keluarga si solhot tu adopamu suruh todim dabadiai man orang rohado pikiran nasida asa unak saya tu matangi sunang mangadungi unang madeli nasida ale enggak makirim nasida Tuhan dia kasilas ni roha dia kapasu-pasu musena naik patongono mutu nasida tu akatikin anang roh napos dorohanami Tuhan nang dia nakonna naduai homa Tuhan na mangiring-iring manogu-nogu pardalanan ningoluna muse juluani nasida Tuhan dia kadalan naik sidalanan na asagabi ruas na burju ruas sitiruon na sida musay di tonga-tonga ni huriam satokin na ito hamula bimahami homa Tuhan madongani hami di perdalanan padawa kabataba padaw permaran palas rohanam yan non boy pajupang dohotakan awawalong hami di bagas namibi jalo ma Tuhan ilihilik pangiduan namion marhiti-hiti guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dinamarede hita bukuede 755 laos tapapunguma pelyata.
bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na dengga doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahat kami masyan na nilihomi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gade wap na hutsus di julum. Pasu-pasu main jala ramoti. Asa huparasya kami pilianon patibulhok karajaum. Dito nga tongani Juliam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahani godang sileleomi tuhami. Asalam girgirhan madok maulia ke tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say ro maharajawmo. Say sau malomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kanggo dua siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabuhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amen. Shalom, oras marita saluna.